Dalam bulan Ramadan nyoe diperbanyakkan yang pertama baca Quran. Ureuëng-ureuëng baca Quran, tanyoe mantong meurunoe maupun ka jeuet teuh beu le bacaan Quran. Setidak jih geutanyoe beuna siuroe simalam saboh juz ataupun leubeh bak nyan leubeh gét lom. Beutamat sigoe ataupun meunyoe ék tamat lhée goe nyan alhamdulillah that-that, siuroe simalam berarti lhée boh juz. Kemudian dalam bulan Ramadan geusunatkan banyak berdoa. Dan berdoa geutanyoe nyang paleng gét lom adalah taberdoa dalam sembahyang. Dalam sembahyang, bék meudoa bahasa Aceh pih. Meudoa ngon bahasa Arab. Maksud dalam sembahyang takheun, "Rabbana atina fid dunya hasanah," ataupun, "Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." Keunan sigohlom amin. Maka geupeugah Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal geumeudoa dalam sembahyang kepada ureuëng syik geuh dan kepada gurée seulama 40 thon. Ahmad bin Hambal nyan murid daripada Imam Syafi'i. Ya, jadi Ahmad bin Hambal sabe-sabe geumeudoa dalam sembahyang. Geukheun sabe, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa li masyayikhi," ataupun "wa li masyayikhina," ataupun "wa li muallimina," kepada gurée lôn. Nyan bahasa Aceh, tapi bék bahasa Aceh bah. Nanti bék salah-salah deungoe, nyoe bék salah-salah deungoe. Meunyoe doa bahasa Aceh, batal seumayang. Kemudian geuperbanyakkan dalam bulan Ramadan istighfar, minta ampun kepada Allah Taala karena geubuka pintoe syurga, geutôb pintoe neuraka, saboh tanda geutanyoe berat kembali kepada Allah. Soe nyang tem istighfar na dua fadilah. Fadilah yang pertama istighfar dan taubat. Fadilah yang kedua meudoa. Karena istighfar nyan meudoa lom. Sipat tak dua pat, dua boh fungsi istighfar. Berarti kan Rabbighfirli kan talakée ampôn. Watée talakée ampôn nyan kan nyan meudoa kan? Jadi meudoa istighfar nyan meusaboh. Soe nyang tem istighfar berarti ureuëng tem meudoa. Kemudian yang keempat takheun laju bersalawat kepada Nabi Muhammad. Selawat kepada Nabi Muhammad nyoe fadilah yang sangat rayeuk, bahkan geupeugah soe mantong nyang tem seulaweuet 1000 goe, seluruh hajatnya akan geukabulkan oleh Allah. Peue mantong nyang geuhajat. Ya, peue hawa teuh? 1000 goe tameuseulaweuet nyang pasti geukabulkan. Beukhusyuk, beubeutôi, beuikhlas, nyan pasti geukabul. Dan salawat nyoe na keuleubihan, saboh ibadat hana geutulak lé Allah. Ria hana geutulak cit, hana ikhlas hana geutulak cit, teutap na pahala. Pakon? Karena teutap na pahala. Jadi meunoe, sidroe ureuëng seulaweuet nyang ipujoe lé gob karena duniawi lah. Karena na seunang Nabi, maka meuseulaweuet geutanyoe adak hana ikhlas teutap na pahala. Karena seunang Nabi. Nabi teungoh dalam kuburan, ataupun di alam barzakh, geuturi soe nyang meuseulaweuet keu Nabi. Geuteusoe nan, geuteupat-pat gampông nyang ban berarti keuleubihan, dan geuseubut nama gobnyan, meunyoe sigoe iseulaweuet keu lôn, 10 goe lôn baca doa, lôn balah salawat daripada lôn keu ureuëng nyan. Geuseubut nama geutanyoe 10 goe, walaupun sigoe taseubut nama Nabi.